Ipatawag kang Sangguniang Panlalawigan ang pamunuan kang Antique Police Provincial Office pinaagi sa kay Police Senior Superintendent Ruperto Floro Jr. May angut dya sa pagpamangkot sa kandaan kang mga kapulisan sa mga sirkumstansya pareho kang hostage crisis sa Manila, pinaagi sa privilege speech ni Board Member Plaridel Sanchez kag resolusyon man ni Board Member Joseph Eugene Aluhipan. Bali, ang pinaka-prime concern ko nga ginpaabot ko ang natabo sa Manila kay daw sangka eye-opener sa provincial level, no, in the whole province, para maiwasan natun, malikawan ang insidente nga matabo man dya sa may Pandan, sa Antique. Oo. Hindi lang man dya sa San Jose, pero bisan sa iba natun nga mga municipalities. Now, ang akun kaina nga gin-recommend ay i-discuss, i-review and i-discuss thoroughly ang mga programa or plans tang provincial and municipal level para bala nga in case matabo ang, kung may insidente nga matabo, nakapreparar ang LGU. Para sa Ko Patrol, Peter Salivar.